Pes txoj kev ces lov tshiab ces tsis dai tag. Sib sib rub tuaj txog qhov no na cas txoj hlua no tsis haj na, txoj hlua lov plawg tiag na. Txoj hlua tsis haj, txoj hlua me. Laib, lov rhuav. Sab pem mas av tawv ne. Txhob pais sab nrad os. Lub no thiab, lub no yog qhov li cas thiab. Ke lub tso, tej lawv raug yus lawv tsis xav tsis xoj yus na. Laib os. Muaj txoj hlua coj ua tu tas li. Sib sib rub daws tsis laib. Cov Nplog no ruam ruam ua kev, lawv ua lawv tsis ua kom phooj phooj, lawv ua ua ntseg ntseg ces pob xwb los. Tuaj mus thauj ntoo tab sis txoj kev no dab tuag ces av txhub kev txhub ces hu cov no xwb mus tsis laib li. Hu rho lo hlau los yeej hu cuag no, nws mus tsis laib li. Ib leeg ces tsis muaj tus thawb thiab ces nyob kiag li. Hu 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 nram no, txaus ces los hu pem toj no, hu hu pem toj no txaus ces tsis laib li. Thaub qab los qab mus yuj nram no, thaub qab nyob no ib pliag cas li ib leeg xwb. Cov niag kwv los tsis muaj tus tuaj, tus niam tsev los ho nyob tod xauj cov niag ntoo thiab. Khawb cuag no thiab ces ntshe yuav laj mus laib li, khawb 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 mas tob li tob. Mus tsis laib li. Khawb puag nram no tuaj mas cuag faus zaub, cuag npua teb tshom no tuaj xwb. Tam no los nce toj thiab ces tsheb no ho muab khawb tsis yog txha av thiab, av txhub thiab ces pais tsis laib. Tuaj ntes nyuj, ntes nyuj, peb tus niam tais puag tim Meskas tuag na, kuv niam niam na, peb tus niam tais laus na, tuag ces lawv muab ua dab qhua rau puag tim Meskas lawm, tab sis lawv muab coj los coj tso plig sab tim no ces kuv txiv kom kuv niag kwv ntxawg wb tuaj ntes nyuj coj mus ua hauj lwm na. Tus no ces kuv txiv coj mus cob rau ua xov txiv dab cob rau dab laug na. Ces Tus dab laug yog cob ntawd yog dab laug Txoov Tuam nyob rau sab thab Tawm Nplees. Kuv niag kwv wb tuaj ntes puag pem roob no, wb cab puag saum roob saum no los na. Puag saum no, wb cab puag saum lub roob puag saum no los. Tus no ces wb cab roob nto plaws puag pem los na, ho tus dub dub me me ntawd ces wb cab ntawm ntawd los xwb. Yog cab pais ua xov txim dab na tus no na. Kuv txiv tias yog yus niam tais ib zaug ces tseem tso plig xwb los ua xov txim dab no, kawm tuaj cab tus heev nyuj no pais. Cab pais lawm, tus nrad ces twb ti puag nram roob vaj, no ti puag nram roob vaj ces kuv tseem nyob puag pem no, ti puag nrad na. Nrad. Nyuj, cab tus heev nyuj no pais tua noj tso niam tais plig na. Cab raws kev tsheb, cab tsheb tuaj tos tab sis mas kev dab tuag ces tuaj tsis laib tom no, cab tom qhov kev zoo. Cab tom qhov kev zoo mam li muab tsheb thauj pais. Loj kawg thiab. Coj mus tso nrau kuv ob tug pem tsev os. Nrau kuv ob tug pem liaj. Nyob qab poj niam, poj niam lawv qab los ne. Yog twg os? Nyaj, tsaus ntuj tsis pom yus ces nyaj nws paub los los pom. Yog. Loj kawg thiab. Tus no ces kub tsis zoo zog xwb yom. No loj ua tus hauv nkuaj yom. Muaj tus zoo pauv na yom. Coj txog pem seb puas los luaj kuv ob tug pem puas kam nrau xwb. Kam no muab kuv ob tug pem pauv xwb. Tseem haj yam loj thiab. Tseem muab kuv ob tug loj thiab ces haj yam qaij haj yam ntau thiab. Cab mus deb tsawv thiab txog tsheb. Txog puag tom tsheb, tsheb ces lawv luam kev tuaj txog no. Khi kiag pem ntsa vaj los khi thiab. Loj tas, tua noj. Lawv luam txoj kev tuaj txog no, qhov no tod thiaj txawj dab tuag kev. No tod ces tsheb thaim los thauj ntoo los tsis laib li. Los hlau kev twb los tsis laib. Ces tsheb, Tub tiag kuv thaij nam tso. Khwb ne. Dhia tej tsag, dhia siab tso koj twb dhia tau na. Hloov tas tas li. Ntes nyuj hauv tsev los yog ntes nyuj sab nraum zoov li os. Hauv tsev koj tseem qhia ntes nyuj hauv tsev thiab. Muab txoj hlua ntawd khi thiab. Txoj koj ces tsis tha looj thawb, looj thawb pliag plam thiab los. Tha looj thawb li, khi caj dab xwb, pliag plam looj thawb ces ntev li ntev. Loj kiag. Tas koj muab rau Hmoob sib rub ne. Lawv tsis laib os, tas Hmoob hais na. Lawv tsis laib, koj txoj hlua rau koj li yog ntshe lawv yuav lawm. Khi caj dab, pliag mus thiaj tsis nti thiaj tsis dhia. Coj mus khi nkaus rau nram tsav lawm. Nram tsav thiaj muaj chaw khi. Tus me pem los siab kawg thiab. Coj mus ua xov txiv dab na, xov txiv dab ua rau niam tais tuag puag sab teb chaws Amelikas tab sis mas ces xav coj los tso plig rau teb chaws no na. Ces tso plig rau teb chaws no ces yog niam tais thaub thiaj cab tus nyuj no mus, coj mus tua ua xov txiv dab na. Nej mus tsi? Kaw kiag ces pais, pais, tsis pais ho. Pais pliag mus lawm qab los. Tos poj niam tso. Rau koj mus los twb tsis laib de zaub nyuj ces tsis pais. Koj pais koj. Coj mus tso tsav, coj mus kaw kiag hauv nkuaj xwb. Tsis kaw hauv nkuaj los khi kiag nram qab tsib taug xwb. Ha, tsis zaub nyuj. Pais lawm. Kuv tus niam tsev tseem tsis tau los thiab, tsam no los kuj tseem tsis tau lig thiab na, tseem 1 moos 30 kiag thiab. Ces cab nyuj rau yawg kwv thauj pais ua ntej, tsam pliag los nag ces tsheb mus tsis laib thiab. Kuv rov qab pais puag pem liaj, rov qab tos tus niam tsev thiab mus puab ntsws liaj ib pliag tso, kho deb liaj tso. Peb txoj kev ces Mlom lon ro na thia chơ phe li. Ka ta pe ta chai ko tu ne che. Ne na lon tong ro ke ha. Ku ma cho che tua thau na je. Ke phe che tua chi lai je ku tu chi cho tua. Che tu ne che ma cha ne tong. Po ro ke ta tua chai ku ra ka ma. Ư ra ka ma lau po ro so ko ke ta ya li. Nu i lau so trong lo. Ke che trong lo. Nu si ma nya nya. Cho ka che cha che nya cho no. Mla si chai kho cho te ke no. Ko zong ne. Ke te chai phe. Te chi zong ne tho si to kho te. Mla sia te ne cha na chen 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 chen. Chai po chen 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 phe cha. Tho ko se lo. Cha lo cha che o. Cha che cha lo khi to no ro la no ro no. No ro no che. Ta ti đơ. Lăng từ nho dê che tua na. Tua cũng pe nho trò pe pai trò thắt chầu này. Thắt chầu đậm bộ cầu cậu. Nó liệt đa. Nó lớn giò cậu giò liệt xa, cậu giò phủ sẵn này, đậm bộ này phủ sẵn này. Pe nho dê ta kỳ tua cũng pe na. Ta kỳ thia, năng kỳ thia na. Ta kỳ che tu no. Năng kỳ che tu to na. Che, che mua so chỉ đa no. Ta thiếu chỉ tông rong chỉ thả măng thế xéo tu no, yo đó chỉ tu no. Chỉ bao ya. Chỉ cho hồ sơ tông lo thì có bánh đầy ớt tu no. Chỉ bao thì xéo yo. Chỉ mua đó chỉ. Tọt no lo. Lo khợ kia si. Tụi nó chỉ cho một số chỉ đa này. Nè, nè, ta mua lá nó phải cho gió phải hả? Phải khổ xỉ à. Nè mà ta mừng nè. Ê, tụi nó mà tụi pấu mà. Nó rong chê cái tụi nó. Nó lo rong qua thế tụi nó. Nhẹ sinh rong cơ. Nhẹ sinh rong cơ. Nó lo rong qua tua tụi. Năng kỳ che tụi nó đó. Tụi nó nè. Lẽ tai che, lẽ tai pai cho tết chờ Mỹ cả lúc xí hở. Xa chậu trầu, xa chậu chi, xa chậu chi thôi. Xa chậu chi thôi che. Tai đó và bỏ lại xí chân che nhau pai cho tết chờ Mỹ cả lợ. Ta nó che chỉ tao xí bỏ đi xí mà. Tai tua. Anh sao, sao lại vậy đó? Sao lại vậy đó? Tai tua che ku niam nkawd twb xab phaj ob peb zaug pais rau sab tid pais saib xwb mas xab phaj tsis laib pais li thiab. Ces thiaj li hais tias pais los pais saib tsis tau li ces yog lawv cov dab laug lawv ho muab lub kauj plig coj los dov rau teb chaws no los ho mam li pais saib thiab mam cab nyuj mus tua mus ua xov txiv dab rau. Koj tsis cab koj tus coj los pauv tus no. Kaim ne. Me ntxawg khiav deb os. Tub ntxawg khiav. Yog kuv tus nrog maum pem txhob nyob deb deb. Tus no tsis siab maum tus pem. ຕົກປອນຕໍ່ຂ້າວແລ້ວກໍໄປປອກປະໂລດນະ. ໃຫ້ແນ່ເລື້ອຍໆຢູ່ຕໍ່ຂ້າວນະ. ຕົວເລື້ອຍໆ ກູໄປໂດຈະໝໍເຮົາ ຊິບອກ ລົດເຊົ່າ ລົດເຊົ່າໃຫ້ເສຍເຊົ່າໃຫ້ລໍ ແຕ່ຕົວລົດເຊົ່າຢູ່ ຕົວລໍດຽວ ກູລົງເຮົາ ລົງດອກເດຮະເສຍ ຕ້ອງຢູ່ໃດ ຕ້ອງຢູ່ໃດ ກູຕົວ ຕົວຢູ່ລໍຕົວໃດ ຕາຍກູຕົວຕ້ອງຢູ່ລໍ ຂວັນຈະລໍ ຕາຕາ ຍາໂປນະວາໂຄອາໂຄລະນະ ຍາໂປນະວາໂຄ ຈະຈະຈະເລຍ ອີມົງຈະໄລຄົງນະ ຊິອີມົງຊິປູຍ ຊິປູບົວ ຊິປູຈີເດ ຈອນຈົງຊື້ຕິດເຕີຍ ຊິປູລັງຖືເດັມລົງເລີຍ ເດັມລົງລະຊິກະ ແລ້ວກໍຖອດເສຍຕົວ ເສຍຊິກະ ປືນດອບຕ້ອງນະ. ເອີ ໂຍ ລົງນອກເຂົາ ຄືຈານຍຸງຈັງມິນເຈ ລອດຊອນຕົວເຈ ເຊັດໂທລອດຊອນຕົວເຈ ຢາຊອກເດີມາ ຊອກຈັງມາ ລອນານດາເກ ມັນເຊ ເຊັດລອດຊອນຕົວເຈ ເກຍເດີ ຈົນລອດຕາຊອ ເຮັດເຈົ້າເສຍຂໍ ເຈົ້າເສຍຂໍມາສູ່ ແຕ່ວ່າສູ່ມາເຮົາຕ້ອງຈົວນອກກາ ເຮົາຕ້ອງຈົວ ເຮົາຕ້ອງຈົວນອກກາ ເນີ ຄືຊິເຮົາເສຍຕຸນີ້ເສຍມັນເດ ມັນເດເຈ ເຮົານອກຈົວເຈ ມົວຊຸດເຈີ ເປເຈ ເອົາໃຊ້ໝໍເຈ ຕິດຈອດຕົງນະ ຕິດຈອດຕົງຈົວນະ ນອນນາ ໂອ້ ຊອກຕິດກະເຊນະລໍ ແຕ່ຊິນອນກະເຊກໍຫັງ ໂອ້ ນອນນາ ລໍຄືເຮັດຈົວລໍຕາຍຊອເລີຍ. ເຊີເມປອນນາມາຊອ ເຊລອກປະຍັນຕອຍ ກູເຈ ກູລໍເຊຈາ ກູເນ ກູລໍເຊລອກ ຊອກກູຕຸເນເຈເຮົາ ນັ້ນເນ ນຶກຈຶ່ງຊິໂຕລໍ ກູເຊື່ອຕະຄາໝົດຕອນໜຶ່ງນະ ເຊື່ອຕະຄາໝົດຕອນໜຶ່ງ ຊິລໍນາລອບໜ້ອຍຊອຈາ ເຫັນບລັວຕາເຊຍເລີຍຊອ ຈົວມາລໍຕະເຕີວອີກ ຈົວມາລໍຕະເຕີວ ຈົວມາເຕັ້ນຕ້ອງເຕີ ເຕັ້ນຕ້ອງເຕີ ຈົວຕົວລໍຕາ ຕອນນັ້ນລອງກັບຕາ ຈົວຜູ້ໃຈຢູ່ຕົງນີ້ຈະເສຍເດີ ເປັນມາຊີວິດ ເຊຕະກີເຊ ຢູ່ລິຈາເຊ ຢູ່ໄປ ດອກກຸຈີລະໄປນ້ອງໄກ່ລະເຊ ຢູ່ອາຈີເນີ ຊິເປົາເລີຍ ເປັນມາຊີວິດຕະກີ ສະເດີຍຍອດ.